ครับสวัสดีทุกท่านนะครับขอต้อนรับเข้าสู่การแถลงผลประกอบการของบริษัท BJC ประจำไตรมาส 4 ปี 2017 นะครับวันนี้ได้รับเกียรติจากคุณรามีปิไรแนนนะครับผู้อำนวยการฝ่ายนักลงทุนสัมพันธ์นะครับครับแล้วผมธนพรเตชวิวัฒน์ครับนักลงทุนสัมพันธ์ครับผมก่อนจะเริ่มการประชุมเดี๋ยวผมขอแจ้งนิดนึงนะครับว่าถ้าเกิดมีคำถามอะไรก็รบกวนถามได้ในห้องเลยนะครับผมจะได้ตอบกันให้เคลียร์กันทุกท่านเลยนะครับเช่นเดียวกันนะครับagenda วันนี้ก็จะมีไฮไลท์ของแต่ละกลุ่มธุรกิจนะครับแล้วก็เป็นภาพรวมผลประกอบการรวมถึงด้าน operation ของแต่ละกลุ่มธุรกิจนะครับครับผมในไตรมาส 4 ปี 2017 นี่เองกับปี 2017 ในภาพเต็มปีนะครับในส่วนของ financial performance ทางบริษัทมีทั้งยอดขายและผลกำไรที่ดีอย่างต่อเนื่องเลยครับผมโดยสาเหตุหลักเกิดจากการเติบโตของทุกกลุ่มธุรกิจของทั้ง BJC เองและกลุ่ม Pixie ครับผมในด้านของกลุ่ม Pixie เองก็มี Same Store Sales Growth ที่เติบโตอย่างต่อเนื่องซึ่งจะขอกล่าวในรายละเอียดในช่วงถัดไปแล้วกันนะครับส่งผลให้ตัวของ gross profit margin หรืออัตรากำไรขั้นต้นก็เพิ่มสูงขึ้นด้วยซึ่งทำให้กำไรสุทธิของบริษัทเติบโตอย่างต่อเนื่องครับในส่วนของผลการดำเนินงานครับโดยด้าน operation ในกลุ่มธุรกิจบรรจุภัณฑ์แก้วและกระป๋องเองก็มีการเปิดเตาแก้ว 4 หรือ SB4 ราชบุรณะ 4 ครับในไตรมาสที่ 4 ซึ่งทำให้กลุ่มธุรกิจแก้วมีการเพิ่มกำลังการผลิตที่ 300 ตันต่อวันครับเช่นเดียวกันกับกลุ่มของอุปโภคบริโภคครับก็มียอดขายที่เติบโตอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกันครับปีก่อนเราได้มีการออกสินค้าใหม่เกิดขึ้นหลายสินค้ารวมถึงมีการเพิ่มรสชาติใหม่ๆมีการเปลี่ยนตัวแบรนด์แอมบาสเดอร์ใหม่ขึ้นมาซึ่งสิ่งเหล่านี้เองทำให้เรามีการเพิ่มยอดขายอย่างต่อเนื่องครับในส่วนของธุรกิจเวชภัณฑ์และเทคนิคก็มีการเติบโตอย่างเข้มแข็งเช่นเดียวกันครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในกลุ่มธุรกิจด้านเทคนิคครับผมเรามีแบ็กหลอกที่ค่อนข้างเยอะยอดขายส่วนใหญ่นี่ก็คือจะมาจากทาง e-gat นะครับในส่วนของธุรกิจ Big C เองก็มีการขยายสาขาอย่างต่อเนื่องแล้วก็เป็นไปตามเป้าหมายที่เราได้คาดหวังเอาไว้ส่งผลให้มีการยอดขายที่เพิ่มขึ้นรวมถึงมีการพัฒนารวมถึงด้านบริการต่างๆที่มากขึ้นครับรวมถึงด้านของ Synergy ครับเรามีการ Synergy ระหว่าง BJC และ Big C เองซึ่งเกินไปกว่าเป้าที่เราตั้งไว้ซึ่งปีก่อนเราตั้งเป้าที่600ล้านบาทเราปิดไว้ที่699ล้านบาทครับซึ่งรายละเอียดผมจะขอกล่าวในด้านถัดไปนะครับถ้าเรามาดูในส่วนของผลประกอบการของกลุ่มธุรกิจ BJC เองนะครับกราฟด้านบนจะเป็นการถึงยอดขายครับผมโดยด้านซ้ายบนนะครับไตรมาส 4 มียอดขายปิดอยู่ที่ประมาณ 36,600 ล้านบาทนะครับขอโทษทีครับในไตรมาส 4 2017 ยอดขายปิดอยู่ที่ประมาณ 39,000 ล้านบาทครับเติบโตที่ประมาณ 7% เมื่อเปรียบเทียบกับปีก่อนครับโดยสาเหตุหลักเกิดจากยอดขายที่เพิ่มขึ้นจากทุกกลุ่มธุรกิจครับเช่นเดียวกันกับกำไรสุทธิที่เพิ่มขึ้นครับโดยในไตรมาส 4กำไรสุทธิปิดอยู่ที่ 1,863 ล้านบาทครับเติบโตที่ประมาณ 80% เมื่อเปรียบเทียบปีก่อนครับในภาพเต็มปีของปี 2017 ครับยอดขายปิดอยู่ที่ประมาณ 150,000 ล้านบาทครับเติบโตที่ประมาณ 19% เมื่อเปรียบเทียบปีก่อนครับส่งผลให้กำไรสุทธิณสิ้นปี 2017 ปิดอยู่ที่ประมาณ 5,200 ล้านบาทหรือเติบโตที่ประมาณ 58% เมื่อเปรียบเทียบกับปีก่อนครับถ้าเรามาดูในส่วนของ breakdown ทั้งยอดขายและกำไรสุทธินะครับกราฟด้านบนแสดงให้เห็นว่ายอดขายของทุกกลุ่มธุรกิจมีการเติบโตอย่างต่อเนื่องครับโดยในกราฟสีเขียวกราฟแท่งแรกครับกลุ่มธุรกิจบรรจุภัณฑ์แก้วและกระป๋องมียอดขายเติบโตที่ประมาณ320ล้านบาทโดยสาเหตุหลักเกิดจากยอดขายกลุ่มบรรจุภัณฑ์แก้วครับโดยอย่างที่ได้กล่าวไว้ข้างต้นว่าในไตรมาส 4นี้เองเรามีการเปิดเตาแก้วใหม่ซึ่งสามารถช่วยเพิ่มกำลังการผลิตแก้วเข้ามาได้อย่างเต็มที่ในไตรมาส 4ครับส่งผลให้ในไตรมาส 4นี้เองมียอดขายที่ดีขึ้นครับในส่วนของกลุ่มธุรกิจอุปโภคบริโภคก็มีการเติบโตเช่นเดียวกันประมาณ200ล้านบาทจากทั้งกลุ่มธุรกิจอาหารอุปโภคบริโภคและก็กลุ่มโลจิสติกส์ครับในส่วนของกลุ่มธุรกิจเวชภัณฑ์และเทคนิคเติบโตขึ้นที่ประมาณ410ล้านบาทจากทั้งทุกกลุ่มธุรกิจเช่นเดียวกันครับและกลุ่มธุรกิจ Big C เติบโตที่ประมาณ 2,000 ล้านบาทเกิดจากยอดขายที่เพิ่มมากขึ้นรวมทั้งมีการขยายสาขาในไตรมาส 4ที่เยอะเช่นเดียวกันครับส่งผลให้ภาพรวมนี้เองยอดขายเติบโตที่ประมาณ 7.3% ครับกราฟด้านล่างแสดงถึงกำไรสุทธิที่เกิดขึ้นในไตรมาส 4ครับโดยในไตรมาส 4นี้เองกำไรสุทธิปิดอยู่ที่ประมาณ 1,710 ล้านบาทหรือเติบโตที่ประมาณ 65% เมื่อเปรียบเทียบกับปีก่อนครับโดยสาเหตุหลักเกิดจากทุกกลุ่มธุรกิจเช่นเดียวกันครับ
อันนี้จะเป็นกราฟที่แสดงถึงยอดขายและกำไรสุทธิทั้งปีนะครับผมสังเกตได้ว่าทุกกลุ่มธุรกิจมี performance ที่ดีมากเช่นเดียวกันเริ่มต้นด้วยที่กลุ่มธุรกิจบรรจุภัณฑ์แก้วและกระป๋องนะครับเติบโตจากหลักๆแล้วก็เกิดจากกลุ่มธุรกิจบรรจุภัณฑ์กระป๋องครับโดยในปีที่ผ่านมามียอดขายบรรจุภัณฑ์กระป๋องเพิ่มมากขึ้นจากปีก่อนค่อนข้างมากโดยลูกค้าหลักของเราเนี่ยมีการสั่งในส่วนของ energy segment ครับหรือเครื่องดื่มชูกำลังเนื่องจากลูกค้ามียอดขายที่ส่งออกไปต่างประเทศเพิ่มมากขึ้นจึงส่งอันนี้ส่งให้กับทาง BJC นี่เองครับเช่นเดียวกันกับกลุ่มธุรกิจอุปโภคบริโภคครับยอดขายเพิ่มขึ้นที่ประมาณ620ล้านบาทเกิดจากทางธุรกิจฟู้ดนอนฟู้ดแล้วก็โลจิสติกครับผมแล้วก็หลักๆเกิดจากยอดขายจากกลุ่มธุรกิจบิ๊กซีนี่เองครับที่ประมาณ 22,600 ล้านบาทเกิดจากการรวมยอดขายที่เต็มปีของธุรกิจบิ๊กซีรวมถึงมีการขยายสาขาที่เพิ่มขึ้นในปีที่แล้วครับกราฟด้านล่างแสดงถึงกำไรสุทธิที่เกิดขึ้นในปีที่แล้วนะครับโดยในปีที่แล้วกำไรสุทธิปิดอยู่ที่ประมาณ 5,050 ล้านบาทกราฟนี้เป็นกราฟที่แสดงถึง normalized net profit นะครับคือเราตัดรายการที่เกิดขึ้นครั้งเดียวออกในปีที่แล้วจะเห็นว่ากำไรสุทธิเพิ่มขึ้นที่ประมาณ 103% เมื่อเปรียบเทียบกับปีก่อนโดยสาเหตุหลักเกิดจากกลุ่มธุรกิจบิ๊กซีนี่เองครับโดยเรามีการรวมงบการเงินได้เต็มปีแล้วก็เลยมีการคอนโซลกำไรสุทธิเข้ามาเต็มทั้งปีเช่นเดียวกันครับรวมถึงอัตรากำไรขั้นต้นที่ดีของกลุ่มธุรกิจบิ๊กซีส่งผลให้ภาพรวมของบริษัทมีกำไรที่เพิ่มสูงมากขึ้นครับถ้าเรามาดูอัตราส่วนของยอดขายแล้วก็ EBITDA ของกลุ่มธุรกิจ BJC จะพบว่า 70% เนี่ยจะมาจากกลุ่มธุรกิจบิ๊กซีเป็นหลักตามมาด้วยที่กลุ่มธุรกิจบรรจุภัณฑ์แก้วและกระป๋องที่ 13%ตามมาด้วยกลุ่มธุรกิจอุปโภคบริโภคที่ 11% และกลุ่มธุรกิจทางด้านวิชาการและเทคนิคที่ 6% ครับถ้าในดูส่วนของ EBITDA Big C contribution ที่ประมาณ 64% นะครับตามมาด้วยกลุ่มธุรกิจบรรจุภัณฑ์แก้วและกระป๋องที่ 24% กลุ่มธุรกิจอุปโภคบริโภคที่ 7% และตามด้วยกลุ่มธุรกิจเวชภัณฑ์และเทคนิคที่ 5% ครับถ้าเรามาดูในส่วนของรายละเอียดของแต่ละกลุ่มธุรกิจนะครับผมจะขอพูดในกลุ่มของธุรกิจบรรจุภัณฑ์แก้วและกระป๋องก่อนนะครับผมจะขอพูดในภาพเต็มปีแล้วกันนะครับโดยสังเกตได้จากกราฟด้านขวาบนก่อนละกันโดยในปี 2017 นี่เองกลุ่มธุรกิจบรรจุภัณฑ์แก้วและกระป๋องมีรายได้อยู่ที่ประมาณ 19,500 ล้านบาทครับเติบโตขึ้นที่ประมาณ 3% เมื่อเปรียบเทียบกับปีก่อนโดยสาเหตุหลักเกิดจากยอดขายที่เพิ่มขึ้นจากกลุ่มธุรกิจบรรจุภัณฑ์กระป๋องที่ได้แจ้งไว้ก่อนหน้านี้แล้วจากตัวอลูมิเนียมจากตัวเครื่องดื่มชูกำลังนะครับและในปีก่อนเราได้มีผลประโยชน์จากทางด้านอัตรากำไรขั้นต้นที่เพิ่มสูงขึ้นจากการที่เก็งกำไรจากตัวอลูมิเนียมชีทครับคือปกติแล้วกลุ่มธุรกิจกระป๋องเนี่ยเราจะมีการคุยกับลูกค้าก่อนว่าทั้งปีนี้เราจะมีการผลิตกระป๋องกี่ล้านกระป๋องต่อปีจะมีการล็อกตัวชีทตั้งแต่ต้นปีเราก็จะมีการเฮดกับราคาตลาดโดยอิงจากราคาตลาดที่ลอนดอนนะครับส่งผลให้ปีก่อนเนี่ยเรามีเกณฑ์กำไรจากตัวนี้เข้ามาทำให้เรามีประหยัดทางด้านต้นทุนของการผลิตค่อนข้างมากส่งผลให้ในปีที่แล้วเนี่ยครับเรามีอัตรากำไรขั้นต้นอยู่ที่ประมาณ 22.3% ซึ่งเติบโตจากปีก่อนที่ 20.7% ครับส่งผลในภาพรวมเนี่ยกำไรสุทธิเพิ่มขึ้นจากปีก่อนที่ประมาณ 0.2% ครับอันนี้เป็นรายละเอียดของด้าน operation จะให้ดูนะครับว่าเราปีที่แล้วเรามีการเปิดเตา SB4 ขึ้นในวันที่25 ตุลาครับผมซึ่งเพิ่มกำลังการผลิตที่ประมาณ300 ตันต่อวันส่งผลให้ปัจจุบันเรามีกำลังการผลิตในประเทศไทยรวมทั้งหมดที่ 3,035 ตันต่อวันนะครับแล้วก็ในปีนี้เองเรากำลังสร้าง SB5 อีกเตาหนึ่งเช่นกันเพื่อเพิ่มกำลังการผลิตให้กับธุรกิจบรรจุภัณฑ์แก้วครับกำลังการผลิตอยู่ที่ประมาณ400 ตันต่อวันครับซึ่งคาดว่าจะสามารถทำการผลิตได้ในไตรมาส 3 ปีนี้ครับแล้วก็เรามีการใช้นวัตกรรมของ Shopping Robot ในการเข้ามาช่วยในการดำเนินงานของธุรกิจแก้วเช่นเดียวกันครับทำให้เรามีอัตราในการทำที่ดีขึ้นครับลด Human Error ได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวครับถัดไปเป็นoperation financial แล้วก็ operation ของกลุ่ม consumer supply chain นะครับโดยปีก่อนนี่ถือว่าค่อนข้างเป็นปีทองของกลุ่มนี้เลยทีเดียวเนื่องจากมียอดขายที่เพิ่มขึ้นค่อนข้างดีเลยนะครับจากทางธุรกิจอาหารเอง non food เองแล้วก็โลจิสติกเองโดยปีก่อนอย่างที่ผมได้แจ้งไปว่าเรามีการ relaunch product ใหม่ออกมามีการออก flavor ใหม่ๆออกมารวมถึงมีการเปลี่ยนตัว ambassador ของแบรนด์ของเราก็
ค่อนข้างดีเลยทีเดียวครับเรามีการเก็ง market share เพิ่มขึ้นด้วยจากปีก่อนโดยในสิ้นปีที่แล้วครับยอดขายรวมปิดอยู่ที่ประมาณ 17,000 ล้านบาทครับเติบโตที่ประมาณ 4% เมื่อเปรียบเทียบกับปีก่อนครับในส่วนของอัตรากำไรขั้นต้นปิดอยู่ที่ 19% เพิ่มขึ้นจากปีก่อนที่ 17.2% ครับส่งผลในภาพรวมทั้งปีที่แล้วนะครับกำไรสุทธิปิดอยู่ที่ประมาณ570 ล้านบาทเติบโตที่ประมาณ 50% เมื่อเปรียบเทียบกับปีก่อนครับอันนี้เป็นภาพคร่าวๆนะครับว่าปีที่แล้วเรามีการรีลอนช์ตัว Testo ออกมาใหม่มีการเปลี่ยนแบรนด์ Ambassador คนใหม่ออกมาซึ่งค่อนข้างตอบรับดีจากในตลาดนะครับผมตัวโดโซเองเราก็ยังครอง Market Share อันดับ1อยู่ซึ่งปัจจุบันเรามี Market Share อยู่ที่ประมาณ 80% ของในตลาดครับแล้วก็ทำนองเดียวกันเรามีการออกสินค้าใหม่ชื่อ Thai Fries by Testo ซึ่งเป็นสินค้าที่เราผลิตโดยใช้ของ BJC เองซึ่งมีขายอยู่ที่ Pixie ที่เดียวนะครับยังไงก็ลองมาซื้อมาทานได้ครับอร่อยดีครับอันนี้เป็นของ Non Food นะครับปีก่อนแล้วก็มีการออกสินค้าใหม่มีการรีลอนช์โปรดักต์ใหม่เช่นเดียวกันทั้งตัวสบู่ก้อนสบู่เหลวหรือไม่ก็เป็นทั้งพวกกระดาษทิชชู่มีการเพิ่มแพ็คไซส์มีการปรับเปลี่ยนให้มันมีภาพลักษณ์ที่ดีขึ้นครับครับแล้วก็ในส่วนของธุรกิจเวชภัณฑ์และเทคนิคปีที่แล้วเนี่ยครับเรามียอดขายปิดอยู่ที่ประมาณ 8,100 ล้านบาทเติบโตที่ประมาณ 10% เมื่อเปรียบเทียบกับปีก่อนครับแต่ถ้ามาดูในส่วนของอัตรากำไรขั้นต้นลดลงเล็กน้อยจาก 31.8 เหลือ 30.8 เนื่องจากกลุ่มทางธุรกิจทางเทคนิคครับผมปีที่แล้วราคาเหล็กค่อนข้างสูงครับเมื่อปลายปีส่งผลให้ในภาพรวมนี้เองทำให้อัตรากำไรขั้นต้นตกมานิดหน่อยแต่ถ้าดูในส่วนของกำไรสุทธิเพิ่มขึ้นจากปีก่อนค่อนข้างมากเลยครับโดยณสิ้นปีที่แล้วครับกำไรสุทธิปิดอยู่ที่752 ล้านบาทเติบโตที่ประมาณ 43.9% เมื่อเปรียบเทียบกับปีก่อนครับปีที่แล้วครับในกลุ่มธุรกิจเวชภัณฑ์ครับเราได้มีเซ็นคอนแทรคกับทางวังพรหมในการกระจายสินค้าให้เขาทั่วประเทศไทยครับผมในส่วนของเทคนิคเองก็เราได้มีการเพิ่มกำลังการผลิตของกลุ่มธุรกิจตัวของไทยสแกนดิกครับผมจาก 18,000 ตันต่อวันเป็นประมาณที่ 25,000 ตันต่อวันครับรวมถึงในปีนี้เองแล้วก็มีแบ็กหลอกที่ค่อนข้างเต็มไปทั้งปีครับปีนี้ก็ทาร์เก็ตก็ไม่น่าจะเป็นห่วงสำหรับธุรกิจนี้ครับผมในส่วนของทีม Specialty เองก็มีการทำ Synergy ระหว่าง BJC แล้วก็ Pixie เองด้วยปีก่อนก็มีการออกผลิตภัณฑ์ใหม่หลายอย่างก็อย่างเช่นตัวไส้กรอกหรือตัว Batter Mix ครับที่เป็นการที่ BJC develop ให้กับทาง Pixie ครับ Okay, thank you, Kun Keng. I will take over here for the modern retail supply chain, which is Pixie. Pixie had very solid quarter for the fourth quarter of the year, which is better to look than just the full year numbers, because in full year numbers there is still the benefit in 2017 from the full year consolidation of Pixie earnings, whereas in 2016 the figures were consolidated from the 21st of March, so a little bit over 9 months. So if you look at Q4, we had a strong sales growth of 7.9%. Our sales reached 26.9 billion baht. This was driven by two things. We had our same-store sales growth continued on positive side, although slowed down from the Q3. In Q4, our same-store sales was 3.8%, and then the remaining came from the new store openings, as we opened many stores last year, opening 9 hypermarkets and 186 mini Pixies and 1 Pixie market, supermarket. Our gross profit margin increased 345 basis points year on year when you look in Q4. There are various things driving that. First of all, in Q4 2016, we had a negative one-off when we changed our contract with the brand loyalty to shorter term contract. So that impacted negatively in 2016 Q4. And then in 2017 Q4, first of all, I think we did very good job with our festive items to procure the festive items. We were able to sell them well without need to do so much markup, markdown.
So that helped with margin. We have been very concentrated on our fresh food quality and reducing the damage and shrinkage. And the damage and shrinkage has been reducing last year. Our logistic costs also declined quite a lot last year. In there we had various initiatives again. We were able to better utilize our distribution center space. We analyzed deeply of the space usage, and whereas in past years, usually in end of the year during the Christmas and New Year season, we have had to lease the space from the third party for the overflow inventory. Last year we did not have to do that, so we were able to just use our own DC, better utilizing the space. We have also other smaller initiatives. For example, we launched the Hardline Hub with BJC Logistic in Q4 2017. Hardline Hub, currently it's only for Bangkok area stores. In the past, for bigger appliances, for example refrigerators, we would have a stock at the back of the store. Now we move it away from the back of the store to the Hardline Hub. So that reduces the inventory at the store level. It also helps us to give better service for our customers because we can deliver the products faster to them from this Hardline Hub. But it's still a testing phase. We are currently testing in Bangkok, and potentially, if it's working well, we might consider having similar concept in upcountry locations too. At the EBIT level, we had a strong EBIT growth, and EBIT margin grew also strongly to 153 basis points, which is slightly lower than gross profit margin due to some increased cost, mainly the utilities, and also the salaries and wages, as we have been opening quite a few more new stores. What helped EBIT? We have strong rental or resilient rental growth. For full year, our rental income grew by 5.6%, and in Q4 5%, mainly coming from the new space, as we opened 9 new hypermarket last year, which added rental space to our portfolio. Also, the other income has been doing well in Q4. So our brochure advertising income increased, and also the in-store media concessions. And that flew down to net profit level, as our interest expense declined slightly from the previous year. Our net profit margin grew 222 basis points to 6.2%, and our absolute PAT amount reached almost 1.7 billion baht for Q4. And if you look a little bit more on the same-store sales and our gross profit margin trend, as I mentioned, in Q4 our same-store sales growth was 3.8%, so it declined from the Q3, but still solid number. At the beginning of Q4, it was as expected. The October was slower due to the cremation period. Also, we had high base in some categories, like for example in softline. Previous year we had a high demand for black and white clothing. So softline was in double-digit negative in October. November we saw improvement. It was helped also by the Shop for Nation program, which probably also shifted some demand from December to November, as customers wanted to take advantage of the tax deduction. So at the beginning of December, things were quite soft. But then on the second half of December, it picked up. So from Christmas to New Year, the festive season spending was again there. We saw sales in beverage, alcoholic, non-alcoholic beverages were back. Also the confectionery items, like for example the brand chicken essence or things that people give for hampers as a New Year gift, was there. So at the end of the year, the same-store sales growth picked up again. On the gross profit level, I already mentioned our gross profit margin has been historically quite high over the past few quarters for the reasons we have probably talked before, as we discontinued the unprofitable sales practices in mid-2016 and
although we since then have started doing B2B sales now, we do these sales profitable way. And if we look the categories, as we now have strong focus on each category, fresh food, since mid-2016, this has been really our key category, which we use to drive traffic to the stores. As fresh customers shop more frequently than non-fresh customers, they are also more likely to shop across categories, not just in fresh food. So in 2017, we continued our price investment. We have everyday low price in the key items in fresh. And on the key categories inside fresh, we continued our product innovations, meaning adding new products to our assortment. For us, these key categories are the ready-to-eat at the hypermarket, the dishes that we prepare at the back of the store, the bakery items, and also the delicatessen, so the butchery and seafood. I already mentioned we have had strong focus on fresh food quality, so obviously that's good for our customers, but also helping us to reduce the damage and shrinkage. And seafood particularly did well during the second half, as we had the seafood festivals where we bring new items to our offer. For example, we had even lobsters at Pixie at some point. And we really changed the look and feel of our advertisement campaigns, whereas in past we have been very much concentrated on the price, advertising the good price. Now it's more thematic. We have some themes for our advertisements more. For example, it might be now seafood, and then we had different items that we want to show that you can also find these things from Pixie, not just the price. In dry food, we had a strong performance in core categories, particularly the commodities, household, and health and beauty categories. And as I mentioned in the later part of the year, we saw encouraging performance in snacks and confectionery categories as people were again giving hampers as a gift. We continue working, differentiating our assortment, particularly in HBNA and imported products, and introducing private labels. I can, for example, mention the Thai fries by Testo that we just launched in Q4. We continue working with our suppliers, and we have adjusted the store assortments by clusters. So we have clusters where different regions in the Thailand have not always the same, exactly same assortment. It's more tailored for the local taste. In hardline has been quite challenging category for everybody for past few years. For us, we have been focusing now on our core categories. For us, the core categories have been mobile phones and appliances, the large appliances and small appliances. And if you visit some of our stores now that we have done renovations, you will see there is more space for appliances and mobile phones. We continue working with our digital channel, so Pixie Shopping Online. We also started the strategic partnership with Shopee last year, when we became the official store for Shopee platform. So Pixie Shopping Online range is also available through Shopee. We established a hardline hub, as I mentioned, which BJC Logistics is managing from their Bangpa-in, close to the airport, DC. And in 2018, we are expecting to capitalize more on the bigger events, especially in the Q2. We have Songkran, Back to School, and then World Cup 2018. Songkran was relatively soft last year, and Back to School also not as strong as some other years. Homeline, we did a lot of work already last year. We completely revamped our house decor range, so the bedding, bed sheets, the towels, completely updated the range. It's much more attractive, more modern, and it has been doing well last year. We also launched our new private label, Pesico, in mid last year, and we had already over 1,000 SKUs at the end of the year. And the
sales have been doing well. In fact, now the home line is our most profitable category currently. And we drive the sales through the seasonal events. This year we continue our work with the home line. This year we will be focusing more on the houseware items. In softline also there was a lot of work done last year, although not all of it was visible outside. We, for example, started building our own in-house design team that is going to be able to design our house brand clothing line. But that will take some time to design it. But this year you should start seeing first items coming from our own designs rather than from our suppliers. This will help us. First of all, the design will be more coherent throughout the range. It helps us with the materials, as we can use similar same zippers or buttons or same kind of cloth for different clothing, not just change with every item. And then as we have the blueprint, we can find the suppliers who can produce these items for us for our specifications. Internally, we develop our strategic merchandise planning tools and analytics to give us better idea what's really happening deep inside and do better planning. And we have a strong focus on women and kids clothing. In the new service development last year, we had various launches and initiatives. So we launched the co-branded credit card with the EON in May 2017, which received good response, and at the end of the year we have 200,000 cards issued. We relaunched our Pixie big service brand and the counters in our stores, 15 stores, and by the end of this year we are targeting to revamp all of our counters. In these 15 stores last year, we also introduced the AirAsia Book and Pay service, where you can buy AirAsia tickets from our big service. And more recently, in Q4, we started cooperating with e-commerce for the small business owners can drop their parcels to the 30 Pixie service counters to be delivered by e-commerce to their customers. Then last year was a big year for our Big Card loyalty program. We completely changed the program. Historically, in the past, Big Card has been instant cash coupons at the end of your receipt that you have been able to use for your next purchase. Now we changed it to the point collection campaign. So it's more fair. You get, for every part you spend, you get points. Instead, in the past, you have these thresholds, like if you spend over 50 baht, you get some expat amount coupon and so on and so on. We received good response. So after we relaunched, we added about 2 million new cardholders, and at the end of the year have 12 million cardholders. We have made it also easier to use. So for using the point, we give three main benefits. Our customers can either convert them to cash discount, or they can use the points to redeem the premium products, premium items, or lifestyle privileges, for example, with major Cineplex, or we have some restaurant. On the expansion and supply chain development, as I mentioned, last year we opened 9 hypermarkets, which is historically very high number. Most of these stores were in our new low-cost concept. So with the low-cost concept, we mean stores that typically they are 3 or some 4,000 square meters of retail space, plus about 2,000 square meter of rental area. These are very standardized. We have few blueprints for the stores. It's more cookie cutter, so we don't design the new store every single location. This means that we can save in the capex, as we can buy, for example, the building materials for more stores, not store by store. We opened 1 Pixie Market store last year. Pixie Market is not really our focus at the moment. This year we are not targeting to open any.
we may opportunistically open time to time stores if I see opportunities, but our main focus is in hypermarkets and mini Pixies. And in mini Pixies, we opened a record number of stores, 186 stores. This is gross opening, so we closed down 9 stores. So if you look net openings, it was 177. And these stores included 48 franchise stores. And in the renovations, we completed 4 extension renovations, where we built a new space for our rental area. 1 right sizing where we shrink our own retail space and allocated that to the rental area. And 2 full renovations. In supply chain development, as our old mini Pixie DC capacities has been absolutely at the full level. At the end of the year, we had 642 mini Pixies, and the DC that we have was designed for 600 stores. So that's why in May last year we started building the new distribution center, located right next door from our old DC. We officially opened the new facility in Taniapuri a few weeks ago. It has total space of almost 35,000 square meters and can service almost 1,300 stores. I've already mentioned we improved our supply chain efficiency during the year through the various process reviews and initiatives. And we have been continuing capturing synergies with the BJC logistics. I already mentioned the hardline hub. Another thing we have been doing is BJC logistics is aggregating the deliveries from the smaller suppliers. In the past, the suppliers might have delivered direct to the DC a few times a week, smaller deliveries. But that means that there is always, you need to have a loading bay free for them to take for certain time. It's also a hassle for suppliers because they need to use time and money to deliver the product. So now BJC Logistics is picking the products from the suppliers and bringing larger deliveries to Pixie DC. And here we have photos from the grand opening on the top left-hand side corner on the 8th of March. And here we have the. Does it work? Anyway, on the top right-hand corner, you can see the lighter roof is the new facility, and the darker roof in the back is the old mini Pixie DC. Then on the expanding our store footprint, our expansion continues in 2018. Our target is 8 hypermarkets, which is about the same as last year, but this year it's spread out more throughout the year. We have 2 store openings scheduled for March. We have 1 in Q2, and then we have few in Q3 and in Q4, instead of having all of them back-end loaded like last year. Out of 9 stores we opened last year, 5 were opened in Q4. And for mini Pixies, we maintain our target, which is about 200 store openings for the year. Renovations, we have target for 6 extension renovations. We already have finished at least 1 renovation this year. So these 2, there will be more finishing during the first half. We have 4 right sizings and 3 full renovations. At the end of the year, last year, our total retail space increased to 1,167,000 square meters and retail space to 884,000 square meters. And as I mentioned, the rental income for last year was up 5.6% for full year and 5% in Q4. This is mainly coming from the added space during the year. The occupancy rates have remained high. In Q4, it was 96.5%, unchanged from the previous quarters. Then for B2B sales, as I mentioned, we have been developing our profitable B2B sales. We are targeting mainly the corporate customers and HoReCa customers, particularly the HoReCa customers, because with HoReCa customers, the price is not the key competitive point. It's more for the convenience and consistency and quality of your offer. Of course, price is important too, but not the key decision factor. We develop our e-campaign tool so we can recognize our B2B customers.
in the past, when we did the unprofitable sales, the problem, especially with our sales to mom and pop customers, was that we did not know when they come to our stores that they were professional customers. And with the coupons we were doing at that time, they managed, our mom and pop customers managed sometimes to combine them the way that we ended up selling at below our cost price. Now, if you want to have B2B prices, you have to register as B2B customer, and we can manage the margins. These cannot be, you cannot collect points or combine these with the coupons. For HoReCa customers, at the end of last year, we had 30 hypermarkets where we serviced the HoReCa customer and did deliveries to 3 to 5 kilometer radius from the stores. And this year we are targeting to increase that number of stores to servicing HoReCa customers to 60 stores. And at the end of last year, we had 7,600 registered B2B customers. In Q4, we also started testing a new initiative, which we called Cash Van. We had 3 cars that we started the trial in Q4 in upcountry location, where the cars are driving around to mainly the traditional trade customers and selling some best-selling SKUs from the back of the truck. Then on the synergies, last year our synergy target was about 600 million. We slightly exceeded that. We ended up capturing 699 million baht EBITDA level synergies last year. These came mainly from the retail a large part came from retail operation, as Pixie took over the 2 Mega Market stores in Thailand in beginning of November 2016, and then in Q1 last year we converted these stores to Pixie supercenters, and we saw very good uplift on the performance of the stores. Also back office savings as we absorbed the Pixie Mega Market head office to Pixie head office to fulfill the vacant positions. On the special projects, we have savings on the back office as we combined teams. For example, procurement team was combined. We have combined some logistic teams. And also some other functions in accounting, like the controlling teams, and also the IT teams. And the remaining came from the various initiatives on the private label. Already in late 2016, we moved the Happy Pad tissue paper production to the BJC Celox, and last year it was full year of those operations. We have logistic savings from the renegotiating contracts with the big combined volumes of BJC Logistics and Pixie. Some MIS synergies, cross-selling synergies, and annualized synergies from 2016. So if you look for 2018, we maintained the target, which is about 600 million baht additional synergies that we plan to capture during the year. This year, the areas where they are coming in logistics, we have some synergies coming already again in 2018 from the logistics. For example, the full year of the hardline hub operations in Bangkok, leveraging the scale of Pixie and BJC when we renegotiate the like consumables in distribution centers, and further integration among the deliveries and fleet. And also we can use Pixie can use BJC Logistic when we do the imports, as BJC Logistic have capabilities of handling the imports. For IT, last year we worked to roll out Pixie IT system to Mega Market Vietnam, and the progress was completed at the end of the year. So this year we will expect to see synergies from the IT system. We continue working to improve the BJC's other retail format performance. So we work with B Smart and in Vietnam and Endpoint in Laos, and also try to have more regional buying initiatives, so try to do more combined purchasing. And then on the private labels, we look to increase the private label penetration and introduce more private labels to Pixie. In late last year, we launched the Bella yogurt, the cup yogurt and drinking yogurt, and particularly the drinking yogurt has been doing well.
We already mentioned the Thai fries by Testo, and we are looking also some other products that we are looking to add in 2018. And with the BJC Specialties division, we continue developing the ready-to-eat products for Pixie. On the community focus, we continued various the programs during the quarter. So, for example, the cut-in ceremonies we proceeded over in 6 temples in Chiang Mai, Udon Thani, Surat Thani, Prachuap Khiri Khan, and Ayutthaya. Our senior management and staff joined the local communities in the almsgiving ceremony for 99 monks to commemorate the first anniversary of His Majesty the King's passing. And we have various other donations and volunteer activities. For example, we cooperated with the educational institutions and government units to promote and strengthen the education, to improve the quality of life in communities and also develop the relationship with the government agencies. Our foundation donated money to support the medical center and patient room for Phayyo University. And we contributed almost 12 million baht for Khao Kon Lakao project. So all in all, for the year and Q4, we had a solid performance across the supply chain. All of them contributed positively in top line and bottom line. Our Pixie's same-store sales growth recovery continued from Q3 to Q4. We reached most of our expansion targets, which were one of the highest we have ever opened in hypermarkets and the highest in mini Pixies. And we exceeded our synergy target for the first full year of capturing the synergies. And then we can move on to the Q&A session.มีคำถามเข้ามานะครับรบกวนสรุปแผนการลงทุนปีนี้จะขยายสาขาเท่าไหร่ปรับปรุงเท่าไหร่ใช้เงินลงทุนเท่าไหร่แล้วก็คาดการรายได้ในปีนี้เท่าไหร่นะครับก็จากที่คุณลามี่ได้พูดไปนะครับก็คือในปีนี้เองเรามีแผนที่จะขยายสาขาไฮเปอร์มาร์เก็ต8สาขาครับผมมินิบิ๊กซีอีก200สาขาครับผมในส่วนของด้านการปรับปรุงสาขาก็6สาขาในการ extension 4 สาขาในการ right sizing แล้วก็3 full renovation ครับส่วนงบประมาณในการลงทุนปีนี้ CapEx ทั้งหมดของกลุ่ม BJC เองอยู่ที่ประมาณ 10,000 ล้านบาทครับผมโดยส่วนใหญ่เราจะอยู่กับทาง Big C ซึ่งจะเน้นไปในการขยายสาขาแล้วก็การปรับปรุงสาขานะครับส่วนเป้าในการเติบโตของปีนี้ก็คือเดี๋ยวผมขอพูดเป็นรายซัพพลายเชนแล้วกันนะครับในกลุ่มแก้วและกระป๋องก่อนแล้วกันคือปีนี้เราคาดหวังว่าจะโตที่ประมาณ 5-10% เช่นเดียวกันกับกลุ่มธุรกิจอุปโภคบริโภคที่ประมาณ 5-10% ครับกลุ่มธุรกิจเวชภัณฑ์และเทคนิคที่ประมาณที่ 10% ครับแล้วก็กลุ่มธุรกิจ Big C เองที่ประมาณ 10% ครับผม There is a question about if we have any plans for capital increase. There is no current plan for capital increase.แล้วก็ฐานะทางการเงินของณสิ้นปีแล้วนะครับณสิ้นปี 2017 ครับฐานะทางการเงินของ BJC Balance Sheet ก็ยังโอเคอยู่นะครับโดยณสิ้นปี 2017 Net Debt to Equity อยู่ที่ประมาณ 1.4 เท่าครับโดย Debtนั้นอยู่ที่ 2 เท่าก็ BJC มองว่ายังมี room ในการขยายในการใช้เงินอยู่ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรครับ I have one question in session on slide number 9 performance breakdown EBITDA breakdown in 2017.
MSC increased to 64% from 59%, and PSC reduced to 24 from 29. This is the value, not the EBITDA percentage. Can you also give similar good slide with EBITDA margin percentage of this business segment? Well, we have the margins in the slide. So you can see the margins for the packaging supply chain. If you look the EBIT margin, it increased 258 basis points. This was largely driven by the aluminum can, as we benefited from the aluminum sheet price increase during the year. For the Pixie, our EBIT margin also increased strongly, 253 basis points for the Q4. But when you look the total, the bad amount contribution in for the MSC, you have to remember that in 2016, Pixie was not consolidated for full year. The initial purchase was on 21st of March 2016. So for 2016 number, MSC is only a little bit over 9 months. Okay, thank you. We will take that in count for our next slide. มีคำถามเพิ่มนะครับเป้าหมาย Same Store Sales Growth ของปีนี้เป็นยังไงในภาพรวมของปีนี้นะครับโดย Same Store Sales Growth เราคาดหวังที่ประมาณ Mid Single Digit ครับประมาณ 2-3% ครับในภาพรวมทั้งปีนะครับผม Same Store Sales Growth How much we expect this year? Yeah. Number for the Pancho and Quantum Metro. And the plan. แล้วก็ คำถามต่อไปนะครับแนวโน้มการเข้าซื้อกิจการเมโทรของเวียดนามเป็นอย่างไรบ้างครับก็คือปัจจุบัน BJC เองเป็นผู้บริหารธุรกิจที่เมโทรที่เวียดนามครับหรือเราเรียกว่า Mega Market เวียดนามซึ่งเมโทรเองเนี่ยอยู่ภายใต้ของ TCC ซึ่งยังไม่ได้ inject เข้ามาในของ BJC อย่างไรก็ตามปีที่แล้วครับBJC ได้ turn around ธุรกิจจากที่ติดลบมาก่อนเป็นกำไรเรียบร้อยแล้วครับซึ่งทางผู้บริหาร BJC เองก็พยายามที่จะเพิ่มกำไรให้เพิ่มมากขึ้นแล้วก็ในอนาคตเองก็อาจจะมีแผนที่จะเอาเข้ามาให้ minority shareholder vote เข้ามาว่าจะสามารถเข้ามา inject กับที่ BJC หรือเปล่าFor number 5, the question there is a question about our economic outlook or expectation for 2018 and for the first quarter. For the guidance-wise, we don't give guidance for quarter by quarter, but for full year, as Kun Keng mentioned, we expect same-store sales growth in mid-single digits. And with mid-single digit same-store sales growth and new store openings, as you saw, that we are opening quite few stores, the top line should grow in high single digits. For the Q1, so far it has been relatively soft, but in Q1 we always have the issue of Chinese New Year switching the months, so you don't really get the true picture if you look just month by month. But overall, it's relatively flattish. So far this year, but as I also mentioned, we are expecting more from the Q2 with the bigger events like Songkran and back to school, which previous year were quite lackluster. I have a question from the today's Bangkok Post.
The government has announced to allow refund of custom duty, VAT, at the department store. Example has been given visibly of central department store. Whether your department store is also inclusive, or if not inclusive, can you request to them so that a tourist can get the refund within your house and reinvest back in the spending at your shop? Back. Thank you. We take that to our management. We cannot disclose it, right? So any international plan in this year with the contribution from those International. yeah. There is question about the international expansion. For Pixie, originally we were targeting to open the first store in Cambodia in 2018, but that's postponed slightly. So you should expect to see the first store, at least one store next year, opening in Cambodia. We have currently few potential locations that we are working on.คล้ายเซเว่นนั่นแหละครับมินิบิ๊กซีใช่ไหมครับผมครับครับณสิ้นปีที่แล้วนะครับเรามีสาขาทั้งหมด642สาขาครับผมโดยในปีที่แล้วมีการขยายค่อนข้างเยอะมากเลยที่186สาขาครับซึ่งเป้าหมายหลักของ BJC เองก็จะเน้นการเปิดสาขาของไฮเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็มินิบิ๊กซีนี่เองโดย CEO ของ BJC เองคุณอัศวินนะครับก็มีเป้าหมายชัดเจนที่ว่าเราจะเป็น strong number 2 ของสาขา convenience store ครับซึ่งปีนี้เองก็เรามีแผนที่จะขยายสาขาเพิ่มอีก200สาขาเช่นเดียวกันครับรายได้ในส่วนของยังไงของยอดขายนะครับรายได้ของสมมติว่าของ Big C อย่างเดียวแล้วกันนะครับรายได้ของ Hyper Market ก็ contribute ประมาณสัก 85-86% นะครับอีกประมาณ 7-8% มาจากตัวของ Mini Big C ครับผมซึ่งมีอัตราค่อนข้างเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจากปีที่แล้วเพราะว่าเรามีการเปิดสาขาที่เพิ่มมากขึ้นconvenienceก็ยอดขายของ Big C ทั้งหมดประมาณอยู่ที่100,000,000ใช่ไหมครับ100,000,000ก็คูณที่ประมาณที่ 7-8% เข้าไปก็ที่ใช่ครับผมครับถูกต้องครับเรามองเห็นว่าเป็น potential อะไรจะขยายสาขาเพิ่มเติมขึ้นไปครับ200สาขาครับผมตามแพลนครับก็เราก็จะมีทั้งในกรุงเทพเองก็ต่างจังหวัดด้วยครับผมปกติเราไม่ได้ให้คอมมิตว่ากี่สาขาในกรุงเทพหรือต่างประเทศนะครับผมว่าแต่เราจะดูพื้นที่ก่อนว่าพื้นที่ตรงไหนมีความเหมาะสมในการที่จะเปิดสาขาประมาณ500กว่าสาขาครับครับใช่ครับใช่ครับผมใช่เราคงสู้กับทาง CPO ไม่ได้ครับเพราะเขาเป็น10,000สาขาแล้วเราตอนนี้มีอยู่ที่612สาขาเราก็จะเติบโตเป็นเบอร์2แล้วกันครับผมแข่งแกร่งในเบอร์2ให้ได้ซึ่งจาก600ไป 10,000เนี่ยมันค่อนข้างอีกไกลมากเลยแต่เราก็พยายามที่จะให้เป็นเบอร์2ที่แข็งแกร่งครับผมอันนี้ยังไม่ได้มีทิศทางจากทางผู้บริหารเลยครับผมแต่ผมจะเทคโน้ตไปให้แล้วกันนะครับ
ยคอนไม่ได้อยู่ภายใต้ของ BJC ครับผมเราก็เลยไม่ได้มีคอมเมนต์ทางไทยคอนนะครับครับผมโดย BJC เองก็จะมี warehouse เป็นของเราเองอยู่แล้วด้วยอีกทั้งของ Pixie เองก็มีของส่วนตัวด้วยซึ่งก็เป็นการบริการ internal ของเราอยู่แล้วด้วยส่วนไทยคอนไม่ได้อยู่ภายใต้ BJC ก็จะไม่ได้มีคอมเมนต์ตรงนี้ครับe-commerce ปกติตอนนี้เราก็ทำอยู่ครับผมเราเริ่มทำมาแล้วสักระยะหนึ่งโดยตอนนี้เรามีทั้งช้อปปิ้งออนไลน์หรือเรียก C-Mart 2แพลตฟอร์มของ Big C เองซึ่งตอนนี้ contribution ของตัว e-commerce เองอยู่ที่ประมาณ 1% ของยอดขายรวมก็ใช่ครับซึ่งเป็นธุรกิจประมาณ2ปีครับผมใช่ก็เป็นธุรกิจที่มีอัตราเติบโตค่อนข้างดีเหมือนกันอีกทั้งปีก่อนเราก็ได้มีการเปิดตัวแพลตฟอร์มของ Fresh Food Express เหมือนกันครับโดยในอดีตเรามีการส่งสินค้าในตัวของสินค้าที่ไม่ใช่อาหารสดนะครับแต่ปีก่อนเราเริ่มมีการทำออนไลน์ที่มีการส่งสินค้าที่เป็นอาหารสดเพิ่มเติมเข้ามาซึ่งถือเป็น challenge ใหม่ของเราเหมือนกันซึ่งก็ถือว่าเป็นเรามี improvement ที่ค่อยๆเพิ่มมากขึ้นในส่วนของ e-commerce ครับผม I'm having one suggestion. Yesterday I went to SETA in Bytech. There is a smart store by 7-Eleven. I was looking and encourage you the next anytime have such conference. Please also put your smart store of Big C there. This will attract too many investors. Another suggestion regarding your Cambodia investment in 2019 you propose. I would suggest have organic expansion, not non-organic expansion. I see the cheerfulness on the face of most honorable chairman Mr. Charon on the last EOGM of Big C. He say he has got most successful acquisition of Big C. So similarly, he's having core competence and capability at the highest level, and he can acquire organic, but not acquire loss-making, profit-making only, like CPO acquire macro profit-making. So this will give you the least challenge. Another suggestion is when you acquire in Cambodia or Vietnam, I would like to see one of your slides next time. Have your asset and liability, assets and liability, whether you equalize or not. Vietnam is prone to devaluation frequently in the past 10 years. To avoid that, if you balance assets and liabilities and you know your exposure or the position, interest rate yesterday, 4 a.m. in Bangkok time, increased by 0.25% by US Fed. So volatility will be there in currency. How to manage means equilibrium will be better. Thank you. Okay, we have a question about the effective tax rate of the BJC. As you can see, for 2017, our effective tax rate still remained higher than the statutory rate, about 27.7% for full year. We continue working to bring it down to the normal level, and we are expecting to be able to complete that during this year, most likely during the second half. So for full year, we should see the effective tax rate back to the normal level. There is a question about mini Pixie franchise concept. At the moment, we have just one model, and we, like for example, last year, out of 186 stores we opened, 48 were franchise stores, so it's still relatively new and small. But we continue working and developing this side also. And again, this year we target to open both owned stores and franchise stores. How many?ที่เราไม่ทำคือหมายความว่าในอดีตเหรอครับผมก็เนี่ยครับเราปีนี้เรามีแผนที่จะขยายอีก200สาขาครับผมซึ่ง200สาขานี้ถือว่าค่อนข้างเยอะมากแล้วนะครับเพราะว่าอดีตที่ผ่านมาเราขยายได้ไม่ถึง
200 สาขาเลยปีก่อนเราก็ตั้ง target ที่ 200 สาขาเช่นกันแล้วก็เราทำได้ที่ 186 สาขาซึ่งก็ค่อนข้างที่จะถึงเป้าหมายที่ตั้งไว้ครับปกติเราไม่ได้ให้ break down ว่าในกรุงเทพเท่าไหร่หรือต่างจังหวัดเท่าไหร่คือเราจะหาโลเคชั่นที่เหมาะสมในการเข้าถึงลูกค้าให้มากขึ้นถ้าเกิดเราจะมีหน่วยงานที่คอยทำresearch ว่าบริเวณตรงนี้มีความเหมาะสมในการเปิดพื้นที่หรือเปล่าถ้าเราคิดว่ามีความเหมาะสมในการเปิดพื้นที่เราก็จะเปิดสาขาขึ้นมาครับเพื่อในบริเวณนั้นจะมีอย่างเช่นมีชุมชนอยู่หรือว่ามีโรงเรียนหรือว่ามีสถาบันหรือว่าคนที่มีคนอยู่ค่อนข้างหนาแน่นนะครับเราจะเปิดในบริเวณตรงนั้นมากกว่าแฟรนไชส์เพิ่งเริ่มเป็นโมเดลเมื่อประมาณปีที่แล้วครับโดยทั้งสิ้นปีที่แล้วเราตั้งเป้าว่าที่ประมาณ100 สาขาแต่สิ้นปีได้ประมาณที่85 สาขาครับก็ทำไมถึงน้อยกว่าใช่ไหมครับเพราะว่ามันก็ใกล้เคียง100นึงครับมันก็จะตอบว่าน้อยกว่าแบบมีนัยสำคัญก็ไม่ใช่มันก็มีคนให้ความสนใจครับก็ยังมีคนโทรเข้ามาเรื่อยๆว่าจะเปิดต้องใช้อะไรบ้างมีการลงทุนยังไงมีเงินลงทุนเท่าไหร่แต่บางทีเราเองก็มีพื้นที่ที่เราก็อยากเปิดเหมือนกันเราก็เปิดก่อนคือเราก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าคอนแทรคเขาเป็นยังไงเหมือนกันครับแต่ว่าเราทราบว่าคอนแทรคเราที่เราเป็นแฟรนไชส์เนี้ยค่อนข้างดึงดูดเหมือนกันค่อนข้างดึงดูดที่ลูกค้าจะเข้าโอ้เราไม่ได้ disclose ขนาดนั้นนะครับผมต้องขออภัยด้วยครับ Okay. ครับ I'm sorry, I think we are running out of the time. So thank you for everybody to coming again today. And if you have questions, you can always contact us and see you next quarter. Thank you.